kukumbukira kuti tidzachoka mu dziko lapansi. Tikadakhala anthu kuti tisankhe kuti akuyenera kuchoka ndi ndani pakati pathu, pakati pa Brian ndi anthu ena, mwina tikadasankha wina. Komano inuyo ndinu amene simudalakwitse simudalakwitsa. Chifukwa cha imfa iyi itipatse kulingalira kunena kuti titakhalakhala mdziko lapansi tsiku lina tidzamwalira. Ofedwa onse mwatonthoze, aboma, azipani, komanso ngakhale ku chalichi, kuti tatayika komanso mitima yathu ndi yosweka. Pitirizani kuyendetsa programu yonseyi kufikira pamene timaliza mu dzina la Ambuye wathu Yesu. Amen. Tathokoza kwambiri Bishop chifukwa chotsegula mwambo wa chisoni mauno ndi pemphero. Mundilole amayi ndi abambo, choyamba ndipepese akubanja kuti pepani pepani pepani. Ndipepesenso a Chief Secretary to the President and Cabinet, Dr. Justin Saidi, amene muyimira mtsogoleri wa dziko lino, His Excellency Arthur Peter Mutharika Mauno. Ndilemekezenso olemekezeka Peter Mukhito nakhale nafe posekedwa apa, a Secretary General chipani cha DPP, nduna zonse zaboma muli pano, nonse akuchipani pepani pepani pepani. Ndipepesenso Right Honorable Michael Usi, former Vice President of the Republic of Malawi, kuti pepani. Honorable Mombera, amene muyimira a former President Dr. Bakiri Muluzi, landirani kupepesa kwathu. A Comptroller of Statutory Corporations, Mr. Stuart Ligomega, komanso onse akuluakulu aboma pepani. Tipepesenso a Deputy Mayor amzinda uno wa Blantyre, Councillor Gerard Lipikwe, a Regional Governor, komanso onse atsogoleri amene sindikakutchuleni mmodzi. Bambo Mpuluka amene muli Board Chairperson wa Mulako wa Aromwe, komanso ma trustee onse. MBC Board Chairperson Dr. Benson Tembo, mapambazi onse, komanso onse okugwira ntchito kumene malemuwa amatitsogolera ku MBC. Nonse akuluakulu amakampani osiyanasiyana aboma komanso a private, zikomo chifukwa choti kuuta lero pa chisoni chimenechi. Board Chair wa Media Council of Malawi Dr. Jolen Taba, Mr. Malawi Chairperson Mr. Felix Washoni, komanso atolanga pepani pepani pepani. Olemekeka ena onse amene muli nafe mauno, ena ndi ma Member of Parliament, tikuti pepani. Mafumu mulipo ambiri, ena ochokeranso ku madera osiyanasiyana ndi kuno komwe, tikuti pepani. Timothy Koviwa ndi mpingo onse wa Word of Faith Temple International, tikupepesa kwambiri chifukwa mwataya m'busa wanu komanso mwana wanu. Pali anthu ambiri amene ndikanakonda mauno kuti ndikueni mmodzi kuti mwabwera kudzatikuta, koma chifukwa cha nthawi mundilole ndingoti tonse amene tikulira lero pepani. Mwambo wathu tikufuna tiyambe ndi zolankhula. Ndipemphe wina aliyense amene abwere kuti alankhule mauno, musatchulenso anthu onse amene ndatchula kale. Inu mulemekeze akubanja, apepeseni akubanja, komanso a Chief Secretary amene akuyimira mtsogoleri wa dziko lino, chifukwa maulemu onse kupepesa konse ndaperekeratu. Koyamba ndiloleni mwaulemu mwachisoni kuti ndipemphe akubanja bwere kutsogolo kuno timve kulira kwawo.
Zikomo kwambiri. Ine ndayima pano kuyimira malume wathu amene ali bambo Bwanali. Iwowa pamodzi ndi mbumba yonse ndife osweka mtima komanso okhumudwa chifukwa cha imfa imeneyi. Poyambirira ndipereke ulemu kwa Dr. Justin Saidi, Chief Secretary to the Office of the President, chifukwa cha kupezeka kwawo, komanso maulemu apite kwa onse oyenera kulandira ulemu masanano. Mbiri ya m'bale wathu Brian Banda ili motere. Brian Banda anabadwa mchaka mwezi wa 16 1980, ndipo akutisiya lero, ndipo anamwalira pa 8 August 2026. Akutisiya lero ali ndi zaka 46. Kudwala kwake kwa m'baleyu kumene kwamuchotsa ku dziko lapansi sabata yathayi ndimene tinamva kuti wadwala malungo, ndipo atapita naye ku chipatala analiona kuti thupi lake lafoka, ndipo anamugoneka. Pakupita pa nthawi kufoka kuja kunakulakulabe poti anafika posiya kuyankhula, ndipo posatenga nthawi ndi pamene timauzidwa ndi achipatala kuti m'bale wathu watitayikira. M'bale Brian wasiya mkazi ndi ana okwanira 6. Ifeyo akuchimuna titokoze anzathu akuchikazi amene munthawi yochepa imene m'bale wathuyu wadwala iwowa sanalerekane nafe, anakhala nafe limodzi kuyang'anira moyo wa m'bale wathuyu. Potero bambo Bwanali komanso ndi mbumba yawo yonse akuthokoza anzathu akuchikazi. Zodandaula zathu, ife akwa Bwanali ndife okhumudwa kwambiri ndi mmene m'bale wathuyu wachokera pakati pathu. Oti tili ndi mafunso opanda mayankho, chifukwa zikumaoneka ngati imfayi ndi ya ngozi pamene si ngozi ayi. Ndipo ngakhale anthu amene mwasonkhana malo ano komanso anthu a dziko la Malawi akhala kufunsa chachitika ndi chiyani kwa Brian. Choncho ife ndife othedwa, ndife osowa mtendere, ndipo ndife ofoka chifukwa cha imfa imeneyi. Mnyamata uyu Brian ife nali watisira udindo umene sitikudziwa kuti tupitiliza motani. Chifukwa ife mwa umunthu wathu timaganizira kuti Brian ndi amene adzayike okalamba ake, koma lero okalamba ake ndi amene akumuyika Brian. Chimenecho chatipweteka kwambiri.
popitiriza pamenepo, mwa mmodzi wa okalamba ake ndi gogo wathu, gogo Nanjayiko. Ndi munthu amene masanano sakudziwa kuti kodi moyo wawo ukhala otani kuyambira lero, chifukwa Brian pamudzi pano sadzabweranso. Pa chifukwa chimenecho gogo Nanjayiko ali osweka mtima ndipo ali okhumudwa chifukwa cha imfa ya mdzukulu wawo. Abale akulilongwe komanso abale akuntcheu ndi ena onse nawonso akufotokoza kukhumudwa kwawo pa imfa imeneyi, kuti Brian wasira chintchito choti iwowa sachita chifukwa iwowa amakhala kutali, Brian amakhala pafupi, ndipo sabata ina iliyonse amabwera kudzaona agogo ake. Potero abale amenewa nawonso ali othedwa kuti kodi tipanga bwanji. Komanso mkazi wake wa mbale ameneyu tikumupempha kutitu ntchito imene amayichita pamudzi wa Bwanali, kusamalira makolo, kusamalira achibale, chonde musasiye, chifukwa chonena kuti Brian pakati pathu wachoka. Ifeyo kwa Bwanali chiyembekezo chathu ndinuyo maibanda, kuti musamalire makolo amene Brian wasiya pamudzi pano. Chowa china chimene chakhumudwitsa nchonena kuti ndipo sachedwa pompa mwezi wa March 2026 amenenso tataya ambuye ake Brian. Chimenecho chikutikhumudwitsa kuti kodi pamudzi pathupa chikuchitika. Ndife okhumudwa kwa zikuchitikira. Kuli Mulungu amene analenga ndipo Mulungu ndithu mphamvu atipatsa ife chilimbikitso munyengo ya misozi imeneyi, kuti ife tikazikonza nkotheka tikakhoze kukumana naye m'bale wa ambuye wathu Yesu Khristu. Pomaliza ndithokoze akuluakulu onse aku MP kumene m'bale wathu amagwira ntchito pa zonse zimene atitumikira nazo pa imfa imeneyi. Ndithokoze akuboma amene muli pomwe pano, amenenso mwadza kudzatitonthoza komanso kudzaona ulendo wa mwana wanu. Ambuye akudalitseni pa chimenecho. Ndithokoze aku Times Group komanso matelevishoni onse amene muli malo ano kudzachitira umboni za ulendo wa nzanu amene mwakhala mukugwira naye ntchito, amene mwakhala kugawana naye nzeru. Ambuye akudalitseni chifukwa cha kubwera kwanu. Nthokoze nonse amayi, abambo, atsogoleri osiyanasiyana amene
mwabwera kudzaona ulendo wotelu odzidzimutsa umene m'bale wathu Brian Banda wayenda kuyambira dzaka lija. Ambuye akudalitseni ndipo mzimu wa m'bale wathu Brian Banda ukause mu mtendere. Kubalalika ndi kwa mawa, kubalalika ndi kwa mawa. Kotero pa nthawi ino ndi apemphe anzathu akuchikazi kuti naonso apereke kulira kwawo. Zikomo kwambiri. Ulemu aperekedwa kale, komanso zipepeso zaperekedwa kale, komanso kuthokoza kwaperekedwa kale. Ine ndayima pano ngati wakuchikazi komanso malume wa mkazi wa Brian, Linda. Ife akuchikazi athu ndikudandaula, ndife achisoni, ndife olira kwambiri chifukwa chotaya mpongozi wathu Brian Banda. Ndikudandaula kwambiri chifukwa cha zabwino zambiri zimene amatipangira mpongozi wathu ife kwathu kuchileka. Tikakumbukira zimenezo tikumadandaula kwambiri, ndipo tikudandaula cha imfa ya mtundu umenewu. Tikudandaula ife kwambiri chifukwa cha mwana wathu amene lero wakhala wamasiye chifukwa cha imfa ya mamuna wake amene anamukonda kwambiri Brian Banda. Ndikakhala ndikumalephera kuvomereza kuti mwana wanga Linda kuchokera panopo wasanduka wamasiye, komanso tikamamuona kapenanso anthu akamamuona azimutchula kuti widow, chizungu chake titero. Ndi widow, ndi mwana wang'ono kwambiri. Ndikuona kuti akakhale widow mnthawi ino zikutipweteka kwambiri, komanso tikulephera kuchivomereza. Tikudandaula kwambiri chifukwa Brian anali munthu wabwino. Ndikukumbukira December yomweyi anabwera ku nyumba kudzacheza nafe, anali wansangala kwambiri. Timadziwa zoti anali wa busy, koma akapeza mpata amafika ndikucheza nanu bwinobwino. Pazina zimene anatibweretsera mitengo inali 5 ya mibawa, papaya mmodzi, mango mmodzi, komanso panali mandimu mtengo umodzi. Zimenezozo ananena kuti apongozi ndikadzala ndekha, ndipo ndinamperekeza amaka mibawayo ndinakayedzala m'malire amalo athu. Andi anachita zimenezo yekha. Mungathe kuona kuti anali munthu wachikondi kwambiri. Si anthu ambiri angafike kuma level imene anali Brian Banda kumazichepetsa mwa mtundu umenewo. Ine ndi onse akuchikazi tikudandaula kwambiri, ndipo tidzamudandaula Brian moyo wathu wonse. Ambuye akapitirize ku Brian, mzimu wake ukause mu mtendere. Ife akuchikazi kulira kwathu ndikumeneko. Nkhawa imodzi imene tili nayo ndiye kuti kodi mwana wanga pamene unake wachoka chonchi akafika ku nyumbako adzalandira kusekerera kumene amasekereredwa Brian alipo? Kodi ineyo monga kholo ndikafika ku nyumba kuja ndidzalandiridwa mmene ndimalandiridwa kholo, ndimalandiridwa mmene Brian alipo? Nkhawa ife akuchikazi tinazo, ndipo tikamalira china chikutiliza kwambiri ndi chinthu chimenecho. Koma Ambuye akatithandize mudera limenelo. Zikomo kwambiri. Mundilole amayi ndi abambo, nthawi ino titamaliza kumva kulira kwa kubanja, tisanamalize ndili ndi ana amalemu Brian Banda kutsogoloku, ndi apatse mwayi onso alire tsiku la chisoni lino.
family, friends, Apostle Theo Kuviwa, and the whole Word of Faith congregation, and everyone who has come here to be with us today. Thank you very much. I will remember my father for what he built in the public. I will remember my father for what he built in the public. Take this on the air. The voice just started coming really. That's the story that's what people put on the paper. People want to do it. I want to tell you the story, never carry on. The only story this family knows. My grandmother was never a director of jail. She was still just a son. When you walk through our doors, always a sound. She's a boy she raised, very humble community. Father Brian Banda was born and raised this very neighborhood. Grandmother, God lost the son to his sister, brother, our aunt and uncle. He's a brother who was grown up. He was someone to call, some to be easy. When a Christian needed a baby boy,